Teev Npe tshooj 14. Nej yog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv cov me nyuam. Yog li ntawd, nej tsis txhob hlais nej cev nqaij lossis chais nej tej plaub hauv pliaj thaum nej muaj ntees tuag, rau qhov nej yog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv haiv neeg. Nws xaiv nej tawm hauv txhua haiv neeg hauv qab ntuj no los ua nws tug. Tej nqaij uas neeg caiv thiab tsis caiv. Nej tsis txhob noj ib yam dab tsi twg uas tus Tswv qhia hais tias yog yam uas tsis huv raws kev cai. Tej tsiaj uas hais no yog tej tsiaj uas noj tau tsis caiv xws li nyuj, yaj tshis, muas lwj, yaj qus, tshis qus, thiab kauv. Txhua yam tsiaj uas tus rau ncau ua ob ceg thiab zom zaub nej noj tau. Tiam sis tej tsiaj uas tus rau tsis ncau ua ob ceg thiab tsis zom zaub, nej noj tsis tau xws li ntxhuav, luav thiab nas kos. Tsuas txawm yog tej tsiaj no zom zaub los nws tus rau tsis ncau ua ob ceg, nej yuav tsum caiv tsis txhob noj. Nej yuav tsum suav hais tias nqaij npuas yog yam nqaij tsis huv raws kev cai. Nej tsis txhob noj rau qhov npuas yog yam tsiaj uas tus rau ncau tiam sis tsis zom zaub. Nej tsis txhob noj tej tsiaj ntawd lossis kov tej tsiaj ntawd lub cev tuag hlo li. Txhua yam tsiaj nruab deg, nej tsuas noj tau tej uas muaj tis thiab muaj nplai xwb. Tej tsiaj nruab deg uas tsis muaj tis thiab tsis muaj nplai, tej ntawd tsis huv raws kev cai, nej yuav tsum caiv tsis txhob noj. Txhua yam noog uas huv raws kev cai, nej noj tau, tiam sis nej tsis txhob noj dav plas, liaj, liaj ntsuab, dav rau hau, dav lwj hau, huab lag, os nyuj nquab hiav txwv, os dej dawb, caj dab, os dej dawb, os txias, xib dub, os o txias thiab xib dub, txhuav daj txoob thiab puav. Nej yuav tsum caiv tsis txhob noj txhua yam kab muaj tis uas ya uas tsheej kab sab. Txhua yam kooj uas huv raws kev cai, nej noj tau huv tib si. Nej tsis txhob noj tej tsiaj laus tuag hlo li. Nej cia li muab tej tsiaj tuag ntawd rau lwm haiv neeg uas nrog nej nyob ua ke noj, lossis muab muag rau lwm haiv neeg uas tsis nrog nej nyob los tau. Tiam sis nej tsis muaj cai noj, rau qhov nej yog tus Tswv uas yog Vajtswv haiv neeg. Nej tsis txhob muab tus niam tshis lossis tus niam yaj cov kua mis hau nws tus me nyuam cov nqaij. Nej tsis txhob muab tus niam tshis lossis tus niam yaj cov kua mis hau xyaw tus me nyuam cov nqaij. Txhob cai muab ib feem kaum pub rau Vajtswv. Txhua txhia xyoo thaum nej sau nej tej qoob loo, nej yuav tsum luj ib feem kaum cia ua Vajtswv tug. Thaum nej mus cuag tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv hauv qhov chaw uas nws xaiv cia rau nej pe hawm nws, nej cia li noj nej tej qhov txhia chaw ib feem kaum, tsis hais tej qoob loo tshiab, tej kua txiv hmab, tej roj txiv ntseej, tej nyuj yaj thiab tshis thawj tug me nyuam, nej thiaj li yuav paub xyaum hwm tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv mus ib txhis li. Yog qhov chaw uas nej pe hawm Vajtswv nyob deb nej zej nej zos, nej nqa tsis tau tej qhov txhia chaw ib feem kaum uas tus Tswv foom koob hmoov rau nej muaj mus, nej cia li muab tej ntawd muag yuav nyiaj. Nej siv cov nyiaj ntawd yuav ib yam dab tsi twg raws li nej xav yuav los tau, tsis hais nyuj yaj, cawv txiv hmab, lossis cawv ntxwg thiab lwm yam uas nej xav noj. Nej cia li muab tej ntawd ua noj hauv qhov chaw uas nej mus cuag tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv. Nej thiab nej tsev neeg cia li zoo siab hlo noj haus ua ke. Nej yuav tsum nco ntsoov yug xeem Levis uas nrog nej nyob hauv nej zej nej zos, rau qhov lawv tsis muaj feem nrog nej tau teb tau chaw ua lawv tug. Txhua txhia peb xyoos twg nej yuav tsum muab tej qoob loo uas nej sau tau hauv lub xyoo peb ntawd ib feem kaum khaws cia rau hauv nej zej nej zos. Nej muab tej ntawd rau xeem Levis, rau qhov lawv tsis muaj feem nrog nej tau teb chaws ua lawv tug, thiab muab rau lwm haiv neeg, muab rau tej me nyuam ntsuag, rau tej poj ntsuam uas nrog nej nyob hauv nej zej nej zos, nqa mus noj mus haus. Nej ua li no, tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv thiaj li yuav foom koob hmoov rau ib puas tsav yam uas nej txhais tes ua. Tshooj 15. Mauxes hais tias, Txhua txhia xyoo twg nej yuav tsum nqa. Tshooj 15. Mauxes hais tias, Txhua txhia xyoo twg nej yuav tsum zam nuj nqis rau luag. Thaum nej zam nuj nqis rau luag, nej yuav tsum ua li no: Nej txhua leej uas txais nyiaj txiag rau nej tej kwv tij neeg Ixayees, nej yuav tsum zam nuj nqis rau lawv. Tsis txhob kom lawv them rov rau nej, rau qhov Vajtswv twb teem lub sij hawm ntawd rau sawv daws zam nuj nqis rau luag lawm. Nej kom lwm haiv neeg them nuj nqis rau nej los tau, tiam sis yuav tsum zam rau nej cov kwv tij Ixayees uas tshuav nej nuj nqis. Thaum nej mus nyob hauv teb chaws uas tus Tswv uas yog Vajtswv yuav muab pub rau nej nyob ua nej tug, nws yuav foom koob hmoov rau nej. Nej cov neeg yuav tsis muaj ib tug twg pluag hlo li, tsuas yog nej mloog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv tej lus sam hwm, thiab ua raws nraim li tej kev cai uas hnub no kuv qhia rau nej xwb. Tus Tswv yuav foom koob hmoov rau nej raws li twb cog lus tseg rau nej lawm. Nej yuav txais nyiaj txiag rau ntau haiv neeg, tiam sis nej yuav tsis mus qiv luag lwm haiv neeg tej nyiaj txiag. Nej yuav tswj hwm tau ntau haiv neeg, tiam sis lawv yuav tswj hwm tsis tau nej. Yog nej cov kwv tij Ixayees uas nrog nej nyob hauv nej zej nej zos, hauv nej lub teb chaws uas tus Tswv uas yog Vajtswv muab pub rau nej nyob, muaj ib tug twg txom nyem, nej tsis txhob qia dub nkaum tes tsis kam pab nws. Nej yuav tsum cev tes pab nws thiab txais rau nws kom txaus nkaus li nej tej uas nws xav txais. Yog nej cov muaj ib tug neeg twg txom nyem tuaj txais nej tej ib yam dab tsi thaum twb yuav txog xyoo zam nuj nqis, nej tsis txhob muab lub siab xav phem tsis kam txais rau nws. Yog nej tsis kam txais, nws yuav tsawm nej rau tus Tswv mloog, ces lub txim yuav poob rau nej. Nej yuav tsum zoo siab hlo muab rau nws, tsis txhob khuv xim. Nej ua li no Vajtswv thiaj yuav foom koob hmoov rau ib puas tsav yam uas nej ua. Yeej yuav muaj tej neeg txom nyem nrog nej nyob hauv nej lub teb chaws mus li. Yog li ntawd kuv thiaj ntuas nej hais tias nej yuav tsum cev tes pab nej tej neeg Ixayees uas txom nyem thiab pluag. Tej tub mab tub qhe. Yog nej ib tsoom neeg Yixalayees ib tug txiv neej lossis ib tug poj niam twg nws muag nws ua cev qhev, nej yuav tsum pub nws ua hauj lwm rau nej rau xyoo xwb. Xyoo xya nej cia li tso nws mus. Thaum nej tso nws mus, nej tsis txhob tso nws mus tes dawb tes npliag. Nej yuav tsum muab muaj siab dawb paug ntes ntho nej tej yaj tej tshis, yawm hlo nej tej qoob loo hauv tshav nplej, thiab ntim kiag tej kua txiv hmab hauv nej tej chaw tsuam txiv hmab pub rau nws raws li tej uas tus Tswv twb foom koob hmoov rau nej lawm. Nej yuav tsum nco ntsoov hais tias thaum nej ua luag cev qhev tim Iziv teb chaws, tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv cawm nej dim. Twb yog vim li ntawd kuv thiaj qhia tej lus sam hwm no rau nej. Tiam sis yog nws hais rau nej hais tias nws tsis xav tawm mus rau qhov twg, qhov nws nyiam nej thiab nej tsev neeg, nws zoo siab nrog nej nyob, yog li ntawd nej yuav tsum coj nws mus sawv rau ntawm lub qhov rooj thiab xuas chais las tho nws daim nplooj ntseg kom tshab plaws rau tus ncej qhov rooj. Nws yuav ua nej tus qhev mus tas nws sim neej. Nej yuav tsum ua ib yam nkaus li no rau nej tej ntxhais qhev thiab. Thaum nej tso nej tus qhev lawm, nej tsis txhob nyuaj siab, rau qhov rau xyoo uas tus qhev ntawd ua hauj lwm rau nej, nej twb tau nqi zog ob npaug li tus uas nej ntiav ua hauj lwm. Nej ua li no, tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv thiaj li yuav foom koob hmoov rau ib puas tsav yam uas nej txhais tes ua. Tej tsiaj thawj tug me nyuam. Nej yuav tsum muab nej tej nyuj, tej yaj thiab tej tshis thawj tug me nyuam uas yog tus txiv pub rau tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv ua nws tug. Tsis txhob muab tej nyuj ntawd thawj tug me nyuam siv ua hauj lwm, thiab tsis txhob txiav tej yaj tej tshis thawj tug me nyuam cov plaub. Nej thiab nej tsev neeg yuav tsum niaj xyoo tua nej tej tsiaj thawj tug me nyuam noj thaum nej mus cuag tus Tswv hauv qhov chaw uas pe hawm nws. Tiam sis yog thawj tug me nyuam tsiaj ntawd sav ceg lossis dig muag lossis phem ib qho twg, nej tsis txhob muab tua pub rau tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv. Tej tsiaj zoo li ntawd nej cia li muab tua noj hauv zej hauv zos. Nej tej neeg uas huv raws kev cai lossis tsis huv raws kev cai, puav leej muaj cai noj tau huv tib si, ib yam li nej noj nqaij kauv thiab nqaij muas lwj, tiam sis nej tsis txhob noj tej tsiaj ntawd cov ntshav. Nej cia li muab nchuav pov tseg ib yam li nchuav dej. Tshooj 16. Kev cai hla dhau. Nej yuav tsum teeb lub hli Anpis ua lub kev cai hla dhau hwm tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv, rau qhov lub hli ntawd muaj ib hmos yog Vajtswv cawm nej dim tim Iziv teb chaws los. Nej cia li cab nej tus tsiaj tsis hais yaj tshis nyuj mus tua ua rooj kev cai hla dhau qhov chaw nej pe hawm tus Tswv, hwm tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv. Nej tsis txhob noj tej mov xyaw poov ntxuag tej nqaij tsiaj uas nej tua ua kev cai hla dhau. Lub sij hawm xya xyoo, lub sij hawm xya hnub ntawd nej yuav tsum noj tej hmoov tsis xyaw poov ib yam nkaus li nej noj thaum nej maj tawm hauv Iziv teb chaws. Sawv daws yuav hu tej mov ntawd ua mov txom nyem. Sawv daws yuav hu tej mov ntawd ua mov txom nyem, Nej thiaj li yuav nco ntsoov hnub uas nej tawm tim teb chaws Iziv los mus tag nej sim neej. Xya hnub ntawd nej tsis txhob pub nej tej neeg uas nyob hauv nej lub teb chaws ib yig twg tseg ib qho poov dab tsi nyob hauv nws vaj tse, thiab nej yuav tsum noj tej tsiaj uas thawj thawj hmos nej tua ua kev cai, tej nqaij kom tas huv tib si, tsis txhob tseg seem rau tag kis. Nej yuav tsum tua nej tej tsiaj ua kev cai hla dhau rau hauv qhov chaw uas nej pe hawm Vajtswv. Nej yuav tsum tsis txhob coj mus tua rau lwm qhov. Nej tsis txhob coj mus tua rau lwm qhov hauv lub teb chaws uas yog tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv muab pub rau nej nyob. Nej yuav tsum tua tej tsiaj thaum hnub poob qho uas yog tib lub sij hawm nej tawm tim teb chaws Iziv los. Nej yuav tsum muab tej nqaij ntawd ua noj ua haus hauv qhov chaw nej pe hawm Vajtswv. Thaum kaj ntug nyias cia li rov mus nyias vaj nyias tsev. Nej cia li noj mov tsis xyaw poov rau hnub. Hnub xya nej yuav tsum tuaj txoos ua ke pe hawm tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv. Hnub ntawd nej tsis txhob pib ib yam hauj lwm dab tsi hlo li. Koob tsheej noj mov nplej tshiab. Nej yuav tsum suav kom txwm xya lub hlis tiam. Pib suav thawj hnub uas nej nqis tes hlais nplej mus, nej mam li nqa nej tej qhov txhia chaw siab dawb uas tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej muaj, tuaj ua koob tsheej noj pluas mov nplej tshiab hwm tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv. Thaum nej mus cuag tus Tswv hauv qhov chaw nej pe hawm nws, nej thiab nej tej tub tej ntxhais, tej tub mab tub qhe, tej neeg uas yog xeem Levis, lwm haiv neeg, tej me nyuam ntsuag thiab tej poj ntsuam uas nrog nej nyob hauv nej zej nej zos, sawv daws cia li zoo siab hlo. Nej yuav tsum ua tib zoo coj raws nraim li tej lus sam hwm no, thiab nco ntsoov hais tias nej yeej ua luag qhev tim Iziv teb chaws los lawm. Koob tsheej tsev pheeb suab. Thaum nej ntaus nej tej nplej thiab ntsuam nej tej txiv hmab tas lawm, nej cia li ua koob tsheej ua kev cai tsev pheeb suab xya hnub. Nej thiab nej tej tub tej ntxhais, tej tub mab tub qhe, tej neeg uas yog xeem Levis, lwm haiv neeg, tej me nyuam ntsuag thiab tej poj ntsuam uas nrog nej nyob hauv nej zej nej zos, sawv daws cia li zoo siab hlo rau rooj koob tsheej ntawd. Nej cia li ua rooj koob tsheej no hwm tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv hauv qhov chaw uas nej pe hawm nws kom txwm xya hnub. Nej yuav zoo siab rau qhov tus Tswv twb foom koob hmoov rau nej tej qoob loo thiab rau tes hauj lwm uas nej txhais tes ua lawm. Nej txhua tus txiv neej yuav tsum tuaj cuag tus Tswv hauv qhov chaw uas pe hawm nws ib xyoos peb zaug, tsis hais tuaj thaum nej ua kev cai hla dhau, thaum ua kev cai noj mov nplej tshiab, thiab thaum ua kev cai tsev pheeb suab. Lawv txhua tus nyias yuav tsum nqa nyias ib qho paj tshab tuaj raws li tej uas tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv twb foom koob hmoov rau lawv muaj lawm. Cov neeg txiav txim. Nej yuav tsum tsa ib co neeg ua cov txiav txim, thiab ib co ua cov tswj hwm cov pej xeem hauv nej zej nej zos. Tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv yuav muab pub rau nej nyob. Lawv cov ntawd yuav tsum txiav txim ncaj ncees rau ib tsoom neeg Yixalayees, tsis txhob xaiv ntsej muag. Lawv tsis txhob txiav txim tsis ncaj, tsis txhob xaiv leej twg ntsej muag, Tsis txhob yuav tej nyiaj xiab, rau qhov tej nyiaj xiab ntawd yuav npog cov neeg muaj tswv yim lub qhov muag thiab iab tau tus neeg ncaj ncees tej lus ua lus phem. Nej yuav tsum ua txhua yam tsav ncaj ncees xwb, nej thiaj li yuav txeeb tau lub teb chaws uas tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv yuav muab pub rau nej nyob ua nej tug mus li. Thaum nej ua ib lub thaj theej txhoj rau tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv, nej tsis txhob muab ib tug mlom ntoo muaj yam ntxwv zoo li tus poj tim tswv Aselas lossis tso rau ntawm lub thaj ib sab, thiab tsis txhob txhos ib tug ncej zeb dab twg los li, rau qhov Vajtswv ntxub tej ntawd heev kawg li.